Horas ma amangboru. Horas ma tulang. Horas ma nantulang. Horas ompung doli. Horas ma ompung boru. Tu bagas ma hita. Boru nami. Horas ma tondi. Nami tondi na tulangta. Jalo hamu boras ni tondi na binoan ni angka tulang. Angka boru. Tulangta Sumarmata, coba geser. Ya, tapajolo, kita torop, kita tapajolo. Tapajolo, tapajolo. Apalagi di hamuna, hulahula nami, tulang nami Raja Sumarmata. Iya, tulang nami Raja Sumarmata. Jalo hamu boras na binoan ni angka tulangta. Hamu boru nami. Dos ma tahi ate. Boi ma deba hita di luar. Molo ro pe na pajouon. Tahe ma. Tahe dalan ni tulangta Sumarmata. Tulangta Sumarmata. Tahe dalan ni tulangta Sumarmata. Tajalo boras na binoan ni angka tulangta on. Tajalo boras na binoan ni angka tulangta. Hujolo ma, Mama. Tulang nami Raja Sumarmata. Molo tung roha hita, tulang nami Sumarmata. Tulang nami Sumarmata, hujolo ma, Mama. Sahat ma di raja i, hulahula nami. Manik rap dohot tulang rorobot nami, marsiaturan ma hamu raja nami. Jadi mauliate ma amangboru. Bali hamu tulang nami Raja Simarmata. Sada ma hatanta di hasahata di tonga, di bagas ni pahompumu on ate tulang Raja Simarmata. Sada ma hatanta ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di naung sahat tutu hami amangboru di bagasmuna on. Na marampang na marjual sigomgom na siisina on. Rap dohot di angka paniaran nami rap dohot boru nami. Tarlumobi ma di tulang nami Raja Simarmata. Diboan hami do raja nami eme na marlundu. Molo tung pe parbue pir diboan hami di tingki on. Diparsaor ma tu hamu ni amangboru nami lae nami di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomutjomut nang di angka pansamotan. Jadi songon i ma, ianggo hata angka pasupasu boi ma na ditambai, asa tumbolon langsung. Ate. Jadi parjolo ma dipasahat hami tu hamuna raja ni boru nami bere bebere. Sada ma. Raja ni boru. Baen amangboru. Ba, tu uduti ma tulang. Baen amangboru, sada ma hatanta. Jakarta. Jadi songon i ma, sahat ma di hamuna, tulang nami Raja i Simarmata. Tauduti ma tulang. Jadi, santabi godang di loloan na saur matua. Di iboto nami, i ma Ompu Kevin Boru, i ma songon na sibanduk ni santabi di hita na marhahamaranggi, Simarmata tu Sitanggang ate. Molo di punguan on nuaeng, ba, marbere ma hami tu hamuna. Ito hasian di parujung ngolu ni bere nami, dohot do hami berduka cita, i ma sian tulangmu Simarmata. Di bagasan i songon pandok ni lae nami nangkin, i ma hulahulamuna, sada silompa gadong na pulik silompa pulik. Molo tung hona nasida mandok hata, i ma hasahatan ni pasugabe, i ma boras pir na hupasahat hami. Ba sude ma tong hamuna dapotan na uli. Jadi di haroro nami nuaeng dison, songon punguanta, i ma na marria raja, i ma songon dalan nami pasahathon pasupasu tu hamuna iboto nami, naung parjolo i ma bere nami di tonga ni bagasmuna on. Nunga dipatik hamu, i ma boni tolu do sidua nami, i ma dalan nami mandok pasupasu tu hamuna. Asa sai anggiat ma molo pe tung tolu na hupasahat hami, i ma songon ulos siganjang rambu annon tu hamuna, las ma rohamuna. I ma tutu raja nami. Ganjang inna barita gabe, ganjang barita horas. Molo pe tung songon i na boi hupasahat hami, ba sai tongtong ma hita gabe jala horas-horas. I ma tutu. Jadi di hamuna, jadi subang-subang roha mandok hata ate ampara sidoli. Adik ma na hata i anak dainang. Ama ni Kevin. Molo hubege hami rencanamuna tu jolo na beberapa hari yang akan datang, mansai lungun roha. Alai adong do hata ni natuatua na mandok, ndang na simanukmanuk sitompu andora, ndang sitolu turpuk, ba siahut las ni roha, silomo ni roha. Molo pe tung songon i dope hape haroroan ni angka na uli na denggan tu hita angka na tinompana, ba tongtong ma hita mandok mauliate tu na martua Debata. Anggiat di hamuna angka pinompar ni lae nami on tu joloan ni ari on. Ba songon hata ni natuatua na mandok, aek ni liang nangka inna tabo paridian. Manang di dia pe hamu mangalangka di pudian ni ari i, i ma amanta naung saur matua on tapasahat haduan. Jadi disi ma tong hamuna dapotan parsaulian. I ma tutu. Jadi adong do hata ni natuatua tong na mandok, i ma hau toras inna panangkolan ni satua. Angka na burju marnatoras, i ma songon bapamuna on. Ingkon do gabe jala saur matua. I ma tutu. Songon i do pangidoan hami tu hamuna. Jadi di bere nami, sada ma hamuna ate. Jadi nang ito nami, marbahabahaenon ma ho ito. Sude do turpuk ni jolma on, molo mangolu, na ingkon do sahat tu hamatean. Jadi i do nuaeng na dijalo. Jadi na uju i pe, molo pe tung lambatna songon na hudok nangkining, adong na di aduna, atau adong na di lojongna. Molo pe tung songon i nasib, i ma di parngoluan, apala di tingki hita songon ari. Songon hata ni tulang nangkining, hubege hami, i ma Purba Siboro, untuk merubah nasib. Gogo hamu ma martangiang tu na martua Debata, asa anggiat sahat pasugabe, songon hata ni natuatua, sahat solu inna, sahat tu panggabean, sahat solu inna, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng hita mangolu, gabe jala horas-horas. I ma tutu. Di bapa na saur matua on. Jadi songon i ma hata pasugabe sian hami, tulang na robot Simarmata, sidok boti ma hami lae. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja Simarmata, sada ma hata tadi baen na tutu. Jadi punguan na saur matua. Santabi di hamuna hulahulangku Sitanggang, molo hudokkon pe ito, tutur ni marga Mando, dohononku di botongku ate. Baen ma tulang. Au tubu di Bolotang do au, jala au tubu Sitanggang do. Jadi mauliate ma. Di ho ito hasian. Sirang ma ho dohot lae nami on. Tontu luhut ma roham. Siap sipasingot sian hamu hulahula marga Manik, manang sian punguan ni Manik na adong di Medan on. Lungun ni rohami ito, tu Debata pasahat do ito da. Pasahat. Jadi songon i ma nang di hamuna paraman niba nang angka maen niba ate. Haringkoti hamu mambaen las roha ni natuatua i. Parjolo asa naeng las roha ni natoras niba, ingkon jumpang di hamuna na marsiaminaminan. Ate. Na paduahon, unang olo hamu marsijoloan angka na hurang. I ma pesan nami. Marsijoloan ma hamu baen na denggan, alai unang marsijoloan hamu di angka na hurang. I ma pangidoan nami damang da. Jadi songon anggaran sian punguanta ito. Adong do hupatupa hami, ala di parroha ni hulahula marga Manik ma parroha ni punguan pasahathon anggaran, anggo salah pribadi annon, annon nama ito i ate. Jadi molo songon i pe na boi tapasahat hami, adong hasuhuton na mandok, tintin na ni ito pe na hurung das di rumah, songon dia pe na tapatupa punguan i laho mangurupi hamu di parsaurmatuaon ni lae nami. Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ia, sada ate. Ai torgo ia ma na seduk na bapa. Oh, i do. Jadi songon i ma nang di hamuna ate. Dohot di ito niba. Marhite di angka parsaurmatuaon ni lae on, Ompung Tiri Sitanggang on. Ro do hami saluhutna di angka hulahula. Songon i nang dohot di tulangta marga Simarmata. Rap dohot di angka pariban. Artina i asa tarapul roha. Engkelhon ate ito. Jadi songon i ma nang di Pak Tiri do, Pak Tiri ate. Pak Tiri nang pola godang dohononku. Tiru ma i tingki ngolu ni bapa, paradat do on. Tu dia pe laho do on. Asal saut damang. Artina i ma. Ala ho nama sonari ganti ni bapa on na mangganti. Bereng mamanta. Malam matua, ndang margogo be. Songon i nang Pak Tiri. Dukung Pak Tiri on tu angka paradaton ni marga Sitanggang nang saluhutna. Na mangkaholongi hamu. Ate, Pak Tiri da, pos rohangku Pak Tiri. Molo si Melda ate, burju-burju ho da inang da. Burju-burju ho inang. Asa gabe. Jadi, songon molo godang pe hami annon mambereng di tingki. Hatanta do i na sada do rohanta. Jadi ulos na boi tarpasahat hami tu hamuna. Dua ma hamuna pomparan ni lae on, dapot ma habis. Sude. Pahompu anak dohot pahompu boru. Baru tinodohon ni lae on opat tolu nai, dapot saluhutna. Baru boru na opat i, dapot saluhutna. Baru tu bapa na martinodohon sada. Dohot namboru ni amangboru on. Lae on, dapot ma sada. Parsangkoman. Songon i ma na boi tarpasahat hami. Ulos tu hamuna 13. Alai songon i ma amang tulang raja Sitanggang amangboru. Adat i na mandokkon. Sada ma hupanuturi ni ulaon on. Sahat ma i tulang, mauliate ma. Jadi songon i ma na boi tarpasahat hami. Asa marsiaturan ma hamuna, hamu ma annon ro songon ma ra mangalap ate. Hami ma ro raja nami. Oh iya. Ba, babagi ma ka, 13. Jalo hamu ma. Jalo hamu ma. Dok ma sian kababa. Dok ma sian kababa. Ba ma. Bagi ma ulos i. Bagi ma ulos i, 14. Ai bagi 14. Ba ma tulang, tabahen ma. Jadi amang, pargonsi nami. Ummalo do hami amang, alai ummalo do ho. Alani di naeng manjalo, naeng pasahathon ulos na ganjang, ulos na herbang ma hami sitorop rambu. Tu raja ni parboruon nami marga Sitanggang. Ba ma amang. Asa songon na lambok begeon ni angka ni on, tubu ni boru Manik na naeng mangalap ulos on tu hami. Embas-embas ni Simanite ibaen amangboru, baen, baen. Baen, baen. Jadi asa unang adong na tinggal. Kan ndang ro ho sian. Pasahat hamu. Pasahat hamu tu boru Siahaan. Panuturi ni ulaon, ala ni ompung tulang, ompung tonggi. Dison ma. Wah, songon dia ma, sahat ma disi. Ro ma hamu, amang. Maju ho. Padahal pe dia, padahal pe dia maju jolo. Jalo i angka. Jalo angka. Padahal pe dia. I do, jalo ma. Na pinasahat ni tulangta, hulahulanta. Ai ise nangkin on? Na dia do tulang ompung tonggi. Padahal pe dia, ai dia na padahal pe dia. Na dia padahal pe dia on. Maju jolo. Oh. Padahal pe dia. Na dia do tulang. Ai ise na padahal pe dia on. Jalo ma isi angka. Jalo hamu. Au do i tonggi tulang, pos rohamu. Jadi songon i ma. Jadi Jadi dalam pasupasu nami ma masumasu bere ibebere nami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ro ma hamu anak. Baru ma hamu baru pahompar. Horas, horas, horas. Jadi di hamuna, sesuai dohot angka pangkataionta do, sitahinta do i. Di hata ni raja do i, di naeng marsoal di marsipaoloan. Molo songon dia pe na angka holong nami tu angka ianakhon ni lae nami di bagasan tingki on, las ma rohamuna ate, songon i ma sada ma hatanta ate. Jadi songon on ma, Pak Teri. Pak Teri, marraja jo, mundur ma ho songon i, dok ma, isi ma hamuna. Asa ro, mundur terus, mundur, mundur terus. Ya. Jadi amang pargonsi nami. Asa dipasahat hami angka sipasahaton nami tu bere nami, songon i nang ibebere nami. Di pinta-pinta nami sian hulahula Manik rap dohot tulang nami Raja Simarmata. Di pudian ni lae nami on. Asa jadi angka saluhutna na niula ni tangan nasida. Marmula jadi ho ma. Banyak, banyak. Molo pe songon i tulang, dipasahat hamu, ndang herbang be raja nami. Tabereng ma angka protokol kesehatan. Dos ma rohanta raja nami. Jadi songon i ma di hamu Raja Sitanggang, songon i nang di angka bere nami, bere bebere, na boi tarpasahat hami angka holong nami di parsaurmatuaon ni lae nami Ompung Tere di bagasan tingki on. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tintin na nitoba golanggolang pangarahutna. Sahat dope. Adong dope angka pariban nami, raja nami, sahat bulus sahat di mangap. Oh, iya, salah mangkatai ma. Oh, sahat ma tu pariban. Ro ma angka pariban i, ro ma hamu. Ai dia, Pak Elsa, Pak Elsa. Boru nami, ro ma hamu boru nami. Boru ni pariban ni ito. Gabe jala horas, mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta. Di ari sadari on, marlas ni roha pe hita, tung pe di bagasan dok ni roha. Di parborhat ni damang on, dison hami ro sian pariban na mangalap boru Manik. Jadi tung songon on pe di haroro nami angkang, marbaobaenan ma angkang. Juga sekaligus hupasahat hami anggaran dasar, anggaran rumah tangga sian punguanta Marbona, Medan Denai. Otik so sadia, jalo ma sian i Tuhan. Otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Hita do na patupahon, hita do na manjalo. Jadi songon i ma ra hata sian hami, molo adong dope ditambai. Adong dope na manambai? Sada hata ma, mauliate ma. Pande nami. Alana i pasahathon songon anggaran dasar dohot silua ni tangan nami di tingki on. Na marpariban, baen ma na partusi. Ba, mambereng angka di tingki ate namboru. Sada ma, las ma roha ate namboru, molo tung holan i pe tortor ni angka namboru nami, amangboru nami ate. Las ma roha. Jadi songon i ma di hamuna Raja Sitanggang. Boto songon i pe amangboru, na boi tarpasahat hami sian tingki on sian hami hulahulamuna. Rap dohot tulang nami Raja i Simarmata. Songon i nang paribanmuna. Rap dohot sian tongatonga ni punguan ni Marbona, sektor Medan Denai. Asa dohonon nami ma dohot bere ibebere. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tintin ma na nitopa, golanggolang pangarahutna. Boto songon i pe na boi tarbaen hami tanda ni holong nami di parsarumatuaon ni na marlae, di na marpariban songon punguan, songon i dohot na marpahompu, dohot di angka na marabang na maranggi. Ba, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat ma di hamu Raja Sitanggang. Jadi raja nami, taruli hami di angka pasupasumu. Dipasahat hamu nangkin tangiangmu marhite na binoan ni angka nantulang nami, boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Sai songon tangiangmu i ma raja nami. Pir pongkinna, bahul-bahul pansamotan. Sai pir ma tutu tondi nami tu joloan ni ari on na pinupus ni tondimuna on. Luju-luju nang bere di pansamotan. Emma tutu. Songon i do nangkin dipasahat hamu angka poda na uli tu hami, lumobi tu pomparan ni damang naung saur matua on. Ampe simanjujung, tuak di abara, abing ma di parabing-abingan nasida. Didok natuatua tutu, tutu didok anduhur, tio-tio manang nidok ni lote. Hata na uli, hata na pinasahatmu angka raja nami, hulahula nami, tulang nami, tulang rorobot, pariban nangkin dohot punguan Parbona. Ampuan nami ma i martonga ni jari. Raja nami, on ma ombasna di adat saur matua ni natuatua nami. Molo pe marjambaran manggohi do hubaen hami asa boi do longgar tongkin tulang. Olo, raja nami. Sangap do hamu di hami. Molo holan tangan marsomba pe hami, naung sude ma hamu somba hami. Nga hupasada hami dison tulang. Pos rohamu, otik sibutong-butong inna balga sipir ni tondi. Molo tung songon i pe na boi dipatupa pahompum on, Tuhanta ma anggo na mambaen manggohi. Ima tutu. Na malo nami. Gabe, gabe. Baen amang na hinja-hinja i. Asa ro hami pasahat somba-somba nami di ulaon saur matua ni damang on. Utusan ma, utusan, utusan. Oke. Horas. Horas. Boan hamu ma susun jambar. Makana hudok songon i asa longgar do angka amang. Sangap do hamu di hami. Molo songon i hubaen nangkin undut. Jambar ma susun. Boan hamu susun do tahi sitio-tio. Maratur hamu. Pahinsa hamu susun. Sotung madabu. Olo, sian simanjujung i. Marolor hamu tuson.